Швыщымта бзита, хвду зыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала Лухӏ теленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес ауагӏайззара апарламент авице-спикер Эгьзакь Мусса Красновосток кыт апны адзахырта цех адгалщала йгьи агӏахътӏра йазрыхӏазыррала анхараква йырхъвыхтӏ. Анчва рымш агӏаталамта Черкес къала Леон апны Алашара адкӏылара апхӏвысква ркоординационна совет гвыргъьахъв пшдза адыргалтӏ. Ареспублика къральыгӏва филармония апны Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму артист Меремкъвыль Ачар йконцерт акӏвшатӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашиди Къарча-Черкес Республика аправительства апредседатель йапхъахауа йтарагылагӏв Чекуев Хзыри Нарт Черкесск профессионал футбол клуб адгалра йазынарху азцӏгӏараква йырлапшитӏ. Чекуев Хзыр йшихӏвазла, аунашвачпари атренер штаби «Алаща» йгьи Россия футбол союз йырщтиуаш ахӏвара швъа арыхӏазырра йадныхъалитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи авице-премьер ареспублика млыквырхӏартаква рпныла атшыгӏвра ацӏагарала анхараква дрыквгӏашӏастӏ. Ауи апшта нартыхв тшыгӏврата тонн 1240 гӏацӏаргахьатӏ. Ауи ахачӏвы арагӏвшара ацкӏысгьи ймачӏпӏ. Йгӏацӏаргахьу атшыгӏвра йаланакӏитӏ фачыгӏв сандрыйата тонн 1085 йгьи кӏартӏофта тонн 1021. Къарча-Черкес ауагӏайззара авице-спикер Эгьзакь Мусса Красновосток кыт апны адзахырта цех адгалщала йгьи агӏахътӏра йазрыхӏазыррала анхараква йырхъвыхтӏ. Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Мусса йгӏаджвыквцӏарала Гвым кыт апны дзахырта цех гӏахътӏхуштӏ арат амшква. Ауи аныргӏалызлуш апхъала ащапӏхъацӏачпарта аныз апны акӏвпӏ. Август мыз аквтаква йгӏашӏарышвта джьгарта арчӏаджьраква акӏвдыршатӏ. Заманауыра йдауышваз атдзы ужвласыла уагӏа 200 гӏвнанхуштӏ. Воентекстильпром компания рынгӏалрала араъа РФ акъральыгӏва шварагӏварадара органква, ауацӏауыс органква, абджьаркъаруква рчгӏвычаква, датшагьи йатахъу щарда рдзахуаштӏ. Йалапӏатӏадзан, аквгьи хъагьи амуыхуа, хъышвквагьи ламкӏва, йыжвдыритӏ швара, ауаса угвыдзуата ауаса йаъан. Йгӏасхвгӏахпӏта, хӏазыпшгӏауамца амалькӏ хӏчпапӏта, ауагӏа йызгӏвнанхушта, уыскӏ рзычпушта, ауаса хӏазыпшгӏауа хӏалагатӏ. Щарда цӏитӏ щта, бжьысквшакӏ ъарацӏуаштӏ йхӏамазтын. Ари апхъала хӏашвшваква Турция йбзазауа абазаква. Щта Турция текстиль бзита йгӏацӏырщтитӏ, бзита йдзахитӏ, агьи ауатква хӏангӏалын хӏаквшвата ауат гӏайта араъа апны оборудованиегьи гӏаргта, ауагӏа рбжьагьи ауаса нхартакӏ джвыквхӏцӏарныс ауасагьи хӏайчважван, пандемия гӏалаган, ауатгьи русква мачӏкӏ йалапӏатӏан, ауат йнаскӏьахтӏ. Ауи акӏвпӏта щарда цӏитӏта хӏазыпшгӏитӏ, йанакӏвызлакӏгьи сахӏвун, администрация йсрыхӏвун, ауагӏа производствогьи кӏара йыжвбузтын, ари са сырпыралта йшыртахъдзу апш срангӏалта, ари йазсрыхӏазырта йшзынхуш агьиуаш ауаса. Гвыцхӏара зму, зуагӏа рбзира, рбзазаща пшдза йащту датшагьи агӏвычӏвгӏвысква ргӏацхърагӏарала Къабарт-Балкъарла йара ари апш адзахырта цехква нзырхауа Аталиков Аслан йаба дыртӏ. Ауи аба дыррагьи йшгӏабауа апшта цӏыхъва пшдза айаутӏ. Ауаса хӏанйатӏ, хӏайчважватӏ, ауи технология йымапӏ, ауи дзыцынхауа дйымапӏ ажвапӏта. Хӏауагӏахъа йырбжьатӏ, гӏвымчыбжьа, хымчыбжьа йцатӏ, йгӏайтӏ. Йара ауи акӏвымкӏвагьи йахьагӏваз ауи здыруа йаланхаквазгьи хӏымапӏ. Ажвапӏта, арамчыбжьа шӏыц йгӏагылуаш хӏапхъала йалагуштӏ гӏвынгӏважвакӏ йайхӏата йалагата. Са сгвыла сшазхъвыцуа ауи акӏвпӏ, сквшбжакӏдза шкӏи гӏвынгӏважви ауаса йнахӏырдзуштӏ, сквшыкӏ ауацӏа ауа гӏвышвкӏ аъара йынхауата, йайхӏата, ауи апш гвыгъара хӏымапӏ, ауи апш программа хӏымапӏ. Адзахырта анхара джвыквнацӏарквын акыт абзазагӏвчва рыуа щардагӏвы акыт ауацӏа анхарта тыпква рауаштӏ, ауыгьи ауагӏа швабыжта йайгвыргъьитӏ. Асквш 1974 агӏан, сымгӏвайсуазтын, акыт апны Кисловодск щапӏкъацӏачпарта адкӏылара йачӏвыта амгӏа гӏацӏырщтуа цех ангӏахъыртӏы, йызнымкӏва сгӏашылтӏ сара апны. Руысква ащтацауата уагӏа 200 райхӏа нхун ауи асхъангьи. Йынхуз Кисловодск адкӏылара апны йапхъахауа гыларта рыман. Йамдахуз абаракъ къапщ гӏарквнадырган сквшыла йынкъвыргатӏ. Йара ащапӏхъацӏачпарта цех аунашвачпагӏв Джьмакъвыл Хӏасана Айгвара орден гӏайквнадыргатӏ йынхара адкӏылата, ауаса аурышвкви абазакви ащтаныкъвара пшдзара збжьата ауаса йъагвниргӏвуз ахъала. Уахьчӏва абар йгӏахъыртӏуа ахабар, са аршӏаджьраква анакӏвшуз йызнымкӏва сгӏашылтӏ ара апны, сгвы йалахӏауа, дзачӏвызлакӏгьи дгӏасгвынгӏвуата, схъачӏвыкӏ апшта ауаса сайгвыргъьауата ауаса сгӏашылтӏ, анхараква шакӏвшуз збатӏ, йынхаквуз, абар акыт администрация хъадагьи йхӏватӏ, ачкӏвынчва ргвы рпсы хътӏыта, рхъа ауыс ацкӏыс рыцӏагьи йайгвыгӏвуа, рыцӏагьи ауыс пшдзаханда, ауыс бзиханда рхӏвауата ауаса йадгылтӏ ауыс. Адзахырта аныргӏалу атдзы 1777 квадрат метр йнадзитӏ. Ауат йрыуата агӏвпещ дукӏ адзахыгаква гӏвнагылазлуштӏ, йызланхуш йгьи йхӏазырхаз апкъыгӏваква рщтацӏартаквагьи кӏьадазлуштӏ. Муса Хабалевич щарда цӏитӏта, акыт ауагӏа акыт йтымцӏуата нхарта шрымазлуш, акыт йтурамкӏвагьи йтыцӏта йгӏайхта йшынхуш ацӏыхъва щарда цӏита дтагылапӏ, нужа сквшакӏ цӏуазапӏ. Йара йшихӏваз апш, йаквшваз зымгӏва йгвы йштаз Аллахӏ дгӏайцхърагӏатӏ. Джьанер Зауыр йыцапхьаз чкӏвынкӏ ауаса йабадыртӏ, йайчважвумцара, ауи ари апш нхарта цбакӏ йымапӏ, сымгӏващузтын йындырхитӏ, йайчважван, абарса йахьчӏва хӏзыдгылыз ауыс хымызкӏла ари шаъаз йызбаз йдыритӏ, йзымбаз йгьгӏайгвынгӏвуашым, хымызкӏла швабыж щарда рчпатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏва ахъа йалагылата ауыс ацӏыхъва йтагыла йзырцуз, ачкӏвынчваква йынхуз джьара йгӏанымхауата тшадыркӏылын ауыс магӏны ду шамаз гӏаргвынгӏвуата, ласыта йырчпатӏ. Джьаней Зауыр Гвымкыт абзазара ахьчӏврала датшагьи гвыгъара пшдза щарда шрыму йхӏвитӏ. Йахьчӏвала йхӏахвпӏта 46 йшӏата йдзахуаш хӏымапӏ. Ауи автобус гӏайщтиуамцара Нальчик хӏцауа, тшгӏабжьауа, Нальчик хӏцауа, производство маъну йшапынкӏылу, йызпынкӏылу асырье гӏалагата и атовар гӏацӏцӏуа вес. Хӏдырбатӏ, хӏазырбжьатӏ, хӏгӏайхын, уацӏыхъван ауагӏа гӏайтӏ, ари жвбауа оборудование гӏаргтӏ, йдыргылтӏ. И это, йшайсхӏвуш, йапхъахауата этаппӏ ари, ари йахьчӏва йгӏбауа. Ауи амщтахьла уже гӏвба-хпа этап. И ауыс шцауала, Мусагьи йхӏвитӏ, Аслангьи йхӏвитӏ, арыла ари йыжвбауа ашӏылаква. Ауагьи йатахъхузтын ари апш ауагӏа швабыжта йазхъарцӏатӏ. Ауагӏа гӏажьрыквын Аллахӏгьи ауагӏагьи хӏа хӏгьзырдгылхуашым. Йахьчӏвала ари отопление шгӏартуа уже ауагӏа гӏайта йшӏата йынхуштӏ. Араъа йгӏайны йыжвбауа вес йалдыргатӏ, цкьачкӏвынта йгвындыргӏвытӏ. Рпсы гьызшвылгахуам ауагӏа, ахӏвссаква особенно. Ари йыжвбауа крой йгӏарчпауа араъа уже йху чкӏвынчӏвата йгӏабжьан йхӏымапӏ. Йыргылтӏ йанырха. Арыла ауаса йдзахуаш. Сиздума складква хӏазырпӏ, УТК, йара араъа уджвылцӏырквын УТК аъапӏ. Ну, дари йырхӏвитӏта 200 человек. 200 человек ари акыт йауата йынхарыквын араъа, ну, йгӏашвгвынгӏвитӏ. Ну, хӏгьйымайчважвазтӏ, ну, Сискуа Муса сйачважватӏ по федеральной программе развития сельских территорий зырхӏвауа. Там тоже есть какие-то возможности. Ари щаквгылта араса хӏшгвыгъуа йгӏацӏцӏуазтын, ауи апрограммагьи закӏы алахӏхьата, кыт датшагьи закӏы квынхӏаргӏвара хӏгвыгъапӏ. Агвыгъара пшдзаква щардапӏ, зкыт, зуагӏа рбзазара агъьазчӏвра зтахъу, ауи йазынхауа, згвы цхӏауа ауагӏа аъапӏ. Ауат рмурадква шырзырхъйуш, руысква йшыртахъу апшта йшащтацуш хӏаргьи йхъахӏцӏитӏ. Хуна Фатима, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на Кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Супер сейл в 585 «Золотой». Супер скидки до 70% на все. Обручальное кольцо с бриллиантом по супер цене от 8544 рублей. Все цвета и пробы золота. Успей на супер сейл в 585 «Золотой». Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года также со скидкой. Без первого взноса и переплат от «Снежки». Черкесск с 1 по 5 декабря в Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Карачаево-Черкесская республиканская инфекционная клиническая больница и Центр по профилактике и борьбе со СПИДом с 28 ноября по 2 декабря проводит дни открытых дверей. Каждый желающий может добровольно, бесплатно, по желанию, анонимно пройти тестирование на ВИЧ по адресу: город Черкесск, проспект Ленина, 144А, здание бывшего онкологического диспансера. Телефон в Черкесске 20 45 29. Телефон горячей линии 8 800 200 0 200, 8 800 555 49 43. Остановим СПИД вместе. Пройди тест на ВИЧ. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительные открытия. И в ямку бух. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Ни один ребенок в России не приобрел ВИЧ в детском саду или школе. Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешел в нашу школу, кто-то сказал про это. И все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно, и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 100 65 43. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Аншва рымш агӏаталымта Черкес къала «Леон» апны гвыргъьахъв пшдзакӏ акӏвшатӏ. Ауи адызгалыз йгьи йалахъвхаз хӏсюжет апны швапшы. Ноябрь ацӏыхъва йдыртлапӏауа анлымш гвыргъьахъв пшдзала йапылтӏ Алашара адкӏылара апхӏвысква ркоординация советгьи. Ари атшын аъара йгӏайззазгьи, аныта йаъу зымгӏвагьи ажвапхаква рзынайырхауата дгӏачважватӏ Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса. Зымгӏва аншәаква швгвы йту, швара швсабиква зымгӏва рацкӏыс йшгвыбзыгъхуш, зымгӏва рацкӏыс йшырныс пшдухуш, зымгӏва рацкӏыс руысква шлашарахуш. Дачӏвызлакӏгьи ауи апш дуней хъгӏа швымазтӏ, швара швсабиква йшыжвбауа апш рызгӏвадара духаратӏ. Швара йшшвтахъу апш рдырра щардахаратӏ, рынасып йбайахаратӏ. Шваргьи цӏыхъва амамкӏва мама хӏва йырхӏвауата швсабиква хъгӏата, швалата, швбайхауа, ауи апш дуней байара, дуней лашарала, ауи апш Аллахӏ йдукӏу йгӏашвитытӏ зымгӏва. Гӏатахӏвара швымазтӏ, адуней мамырхатӏ. Швгьагьара зымгӏва ахӏвра пшдза йгӏайрагӏатӏ. Ажвгӏванд апынгьи ацӏис абжьы уахӏа закӏгьи хӏамгӏарагӏатӏ. Абзира швымазтӏ швымш ахъала, агвыргъьара йанакӏвызлакӏгьи гӏвзата йшвыцызтӏ. Анра, асабихъа аквчважвара, хӏкытква рпныла анла ахъгӏара йызнымкӏва йзылазхӏвахьу ахӏвсса ргӏарайгвара, райхӏвахӏвра – ари акӏвын хачӏвыта рпахь йдыргылуаз адгалагӏвчва. Арахъвла апны ззадгӏагылаз ауи акӏвпӏ, ан лымш йакӏвхӏыргӏапсын сквш 35 йнамдзаз анква 5-4 зымуа сабиква тӏакӏв йгӏахӏрайгватӏ. Ауат конференциягьи хӏчпуштӏ, ауи амщтахьла анчва мачӏкӏгьи йырчӏахӏныс хӏгвыгъата. Кытта йаъу ажах кыткӏ рпынгьи анчваква гӏахӏрайгватӏ. Абзазара апны йапхъахауата йшспхьадзауала хачӏв хъадата йгылу саби гӏазарапӏ. Асаби ан йылалцӏауа акӏвпӏ апхъахькӏьала йылазлуш йаъаща, йбзазаща, ауагӏа дшрынгӏалуаш, сиздырума, йапхьара зымгӏвагьи анла акӏвпӏ зыхъвдихъу. 3, 4, 5 сабичва йгьи ауи йайхӏата йгӏадзынзыргылуа ари атшын агвыргъьахъв йгӏадрайгваз анчва ажва пшдза щарда рзынадырхатӏ ачӏвагӏагӏвчвагьи. Что бы я хотела сказать, что в нашем центре, я работаю в республиканском перинатальном центре, всегда открыты двери для всех женщин. Мы оказываем высокотехнологичную помощь, то есть не надо ехать за пределы республики, чтобы вам оказали там те операции, которые мы можем позволить и в нашем центре. То есть у нас работают хорошие специалисты, у нас очень хорошее оборудование, не только для хирургических манипуляций, но и также для диагностических. Поэтому, милые дамы, девушки, женщины, я вас призываю, всегда следите за своим здоровьем, ведь здоровая мама, здоровая бабушка, здоровая девочка всегда сможет также своим лучезарной улыбкой и своим видом осчастливить свою семью. Так что обращайтесь вовремя к врачам. Поздравляю всех с наступающим праздником. Это удивительный День матери. Я вот тут посмотрела на наших прекрасных многодетных мам. Это так приятно видеть молодых девушек, которые такие красивые, но при этом они являются многодетными мамами. Это такая гордость, это так приятно на вас смотреть. Вы молодцы, что не побоялись этих сложностей, трудностей. Ведь поднять ребенка – это большой труд. Это колоссальный труд, особенно когда их не один, не два, а их много. Я тут слышала, что 10 детей есть, да? Поэтому спасибо вам, мамам, которые решились на такой шаг. Вы молодцы! Всех с наступающим праздником, всем крепкого, крепкого здоровья! Анчва йырзынархаз агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ йбергьыльу артистква. Асаби адуней дангӏаквылра йапхъахауата злакта дтапшуа анла акӏвпӏ. Ауи апхара йбжьаныкъвауа асаби йани рпны цкьата ауи бзибара щарда бжьапӏ. Ан лымш уырхьапӏитӏ хӏвата, мышкӏыкӏла йуырхьапӏуа гьауам, мшипхьадзагьи йуырхьапӏара атахъыпӏ. Йахьчӏва ари апш мш пшдзала хӏазыркӏкӏытӏ. Зымгӏвадзугьи аныхӏва хьыз зыму срайхӏвахӏвитӏ ари амш пшдзала. Ан дъадзаума урхӏвитӏ, усабипӏ рхӏвитӏ зымгӏва рхъалагьи. Йачӏви пшдзарата йсхӏвуш? Адуней аныта йыкву Аллахӏ зымгӏвадзугьи згӏва даргӏахӏытӏ. Адуней тӏакӏв мамырызтӏ, йтынчызтӏ. Аныкӏгьи сабила думыргвачын. Узрыпшдзауагьи узырчӏвыуагьи усабила акӏвпӏ рхӏвитӏта, Аллахӏ бзирата йушабу анчваква йгӏарт. Ари атшын ажвапха щарда быжьгатӏ Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Мусса йразыра ажваква зну арчхъвагаква щардагӏвы йырквнадыргатӏ. Хуна Фатима, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Алашара жвлара адкӏылара рбзирала щарда цӏуата йгӏацӏцӏуа асаби журнал «Шйачӏва» йзкьазу аномер адуней йгӏаквылтӏ. Йшалхьаз апшта, апхьагӏвчва хвыцква ажурнал анапаква йрыншвалыз йджьащахъву агӏахӏвахраква, ауысаква, акытчакви ажважвкви йрынйуштӏ, абаза уагӏахъа хӏцӏасква йабанардыруаштӏ. Ари ажурнал номерипхьадза уахьчӏвала хӏуагӏахъа шӏыцрата йрылу, гӏатгарата йззынадзаз, швапха гӏазхъухйауаш абазашта хӏуагӏа бергьыльква рхабарква зымгӏва алыргата йырзыгӏахънатӏитӏ. Асабиква ракъыль зрыпшгӏауа, рдырраква йрылазырхӏауа джьащахъвара щарда ауацӏакӏызлитӏ. Ауат зымгӏвагьи йалакӏыта йгвыбзыгъу, зыбызшва, зуагӏахъа бзи йызбауа ахвыцква гӏадзнаргылра апны магӏын ду зму ауыс архъйитӏ ари ажурнал. Къарча-Черкес къральыгӏва филармония апны Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму артист Меремкъвыль Ачар йконцерт акӏвшатӏ. Уахьчӏва араъа апны хӏыззайззауа свнук йакӏвпӏта, сгвы тута, сгвы хътӏыта, ауи йбзира салапшныс, ауи уарад саздзыргӏвыныс сгӏайитӏта, ари уагӏата йалу, ари дыррата йалу, йалахӏ, рхъа Аллахӏ йкъвйымхтӏ. Аллахӏ зпсы зкъвырману аконцертгьи рымата, агвыргъьарагьи рымата, тӏахӏврагьи рымата, хӏабаза уагӏа хӏхъада йыладута, ауи йцӏыхъва тагылата, ауи хӏйапшхапӏ хӏвата арахь йгӏацӏасуагьи, ауи апшта хӏуагӏахъа хӏгвы рыладута, ауи апшта Аллахӏ йчпатӏ. Ачар данхвыцыз араса дшартист духуш, араса йунашва пшдзата йшырхӏвуш бгвынгӏвазма, уарад бзихӏвалузма? Ачар ауа уарад йхӏваныс, уа дынаныс, уа дкӏачкӏныс бзидздза йбун. Хӏара вообще, сара сан лпны уалагата, ауарад, астихотворение адына хӏазычпата акӏвпӏ хӏшаъу. Хӏсабиквагьи ауи гӏайзыгӏабжьун. Уа ахӏвра, уа уарад, уа сидырквщума ауатква. Ачар тем более. Ашкол даныцӏалгьи йара ауи адына ауи ауысла далалтӏ. Ауи ацӏыхъва хӏтагыламта йара йаргьи абараъа дазгӏайтӏ. Поле, русское поле, светит над нами и падает снег. Счастьем и болью связан с тобою, мне не забыть тебя сердцу вовек. Бзи уызбитӏ абзазара зхьзыз ари аконцерт апрограмма Черкесск акультура унашвахъцӏарта камерно-симфоническэ оркестр йгьи Къральыгӏва филармония агӏахӏвра театр ауагӏахъа ъамапсымаква роркестр йбзу оркестр музыкала йалан. Аконцерт программа йалашватӏ Россия йгьи Лагъь Кавказ аавторква йбергьыльу рашваква. Товарищ мой вернётся, за ним родные ветры прилетят. Любимый город другу улыбнётся, знакомый дом, зелёный сад и нежный взгляд. Ачари уарадхӏваща апш мачӏпӏ уарад ззыхӏвауа. Ачари йбжьы апш Россия гӏасахвыргӏата апхъа дсыргылуашын. Ауи апш быжь пшдза, ауи апш классический голос, урышвта йсхӏвапӏта, йгьрымам абазаква датша уарадхӏвагӏвы. Швабыжта сйайгвыргъьитӏ, швабыжта схъа йыладухитӏ Ачар. Йалахӏ, ари адуней пшдза ду ауарад апш йпшдзата, ауагӏагьи гвыргъьауа, абари апш аконцертква хӏгӏайырквын хӏгвы йалахӏауа, йалахӏ щардала дхӏыма рызла. Заслуженный артист КЧР ныгӏжьпӏта, заслуженный артист России гӏайыртуата, хӏйайгвыргъьауата, йалахӏ щардала, щардала ари адуней дыквызтӏ, хӏаргьи хӏйыцта Ачар. Сквозь подурелый лесок слышу малиновый звон. Это рассвет, в травах звенят бубенцы. Это среди русских равнин вспыхнули гроздья рябин. Это в родимой глуши что-то коснулось души. Малиновый звон на заре. Скажи моей милой земле, что я в неё с детства влюблён. Это малиновый звон. Меремкъвыль Ачар аклассика музыка произведенияквагьи, асовет эстрада ахитквагьи, йбергьыльу ауыжвгӏанчӏви композицияквагьи йацапшыта, надзара хӏагӏала йбжьзыргауа дбаритонпӏ. Цӏолата угвы йалсуа йуарадхӏваща, йбжьы агъагъаща, йпшдзу йыршӏыйара йхърымкъьалуаш гӏвычӏвгӏвыс гӏаууачвапӏ. Больше спешить, мне некого больше любить. Ямщик, не гони лошадей. Ари аконцерт апны агӏамта пшдзаква, ашвахӏвагӏв йцри хьагӏагв йырзынархаз ашва пшдза щарда быжьгатӏ. Ауат Меремкъвыль Ачар йыршӏыйара абзибагӏвчва, артист йыцызкӏныс ари аконцерт йгӏадгылыз заджвгьи гвалымста дгьгӏанрымжьтӏ. Ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Хъвына Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ, аканал атшвымрыпан. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏвала хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара 5 градускдза йхъалуаштӏ, ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ, апшаласара секундкӏ ауацӏала 15 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауацӏала апшаласара 13 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 5 градускдза йпхуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ, апшаласара секундкӏ ауацӏала 14 метракӏ йнадзуштӏ. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.